Eh, di mano kadoh Pakih ko, eh? Muah mancari gak sakaruangnyo, dak takania nak kalam panjang bisuak se dibao ka pasa. Takania ciken lam panjang raso e. Antah kok di baruih itu ko, eh. Deh, lai dak sarik jalan ko, eh. Dak ka bauliah kok. Caliak lu. Elok-elok se awak bajalan. Ah, iyo lah, nampak tu ah. Dicaliak lah ka bawah ko ah. Parak Pakih. Ah, iyo ko lai ado. Dipatiak satiak lu. Ka dapek agak sakaruang bako. Bisuak pai ka pasa satu. Nah, iyo lah ingah mudo-mudo. Nah, muah banyak dapek bako ngah. Dapek agak sakaruang lah jadi nah. Dicaliak-caliak parak Pakih awak cari lah agak rancak ah. Antah ado kini dapek agak sakaruang. Agak duo karuang rancak bana. Bisuak dibao ka pasa. Pambali-bali encelado dah, Pak. Garik-garik. Apo garik-garik? Anjing. Oi. Ambiak kayu lah, oi. Eh. Eh. Awak lah dibarasiahan, oi. Eh. Iko mah, ari batu hijau, Pak. Yo, kan awak mah. Eh, baduo-duo se awak, Pak, ah. Ah. Tapi beti dah, Pak. Awak nan kawan nan dulu. Ya, ambiak, oi. Eh, baduo, baduo, baduo. Ai, dapek dah tangah karuang. Kan kok dak iri awak dapak, ah, dapak banyak tu. Jangan cari kata baru ni. Ah, dah, itu pada dapek dah, kau bagi dua tu. Nah, jadi. Dia mambuek parak. Apak buek parak, Pak? Ya, awak dak cari-cari banyak doh, Pak. Murah nan sakaruang tu nyo. Ha? Sasakiak murah. Ha. Ha. Sila, mungkin di awak dak ka tabao lai doh, Pak. Ambiak sila di apak lai yo. Awak pulang lai yo, tapi ingek-ingek nah, Pak, sini musim harimau. Buek-buek aja asok, Pak. Tu kato urang mailak, nah. Nah, satangkai dapek, iyo bagi duo. Kida isuak den mojek se lah, yo. Ojek. Tukang ojek, Pak, tu? Ojek ni lah. Iyo, iyo lah. Nah, kan iyo, Pak. Saruang di awak dapek, Pak, ah. Di apak mano? Indak ado dapek, tu lah ko dulu. Jadi itu parak Pakih apak itu, Dok? Iyo, itu lah lamo, ah. Lah lamo, Dok. Tapi kok samak, Pak? Ini alun sampai barasiahan itu, ah, patang. Lah sibuk tu lah karajo. Ah, dak elok manggarik apak kalau samak lah gata, nah. Iyo, ni. Nah, jadi apak lai tukang ojek? Jadi bisuak, Pak, pagi-pagi apak bao awak deh. Awak bayia ojek apak. Ko sayua pakih nan ka apak buang. Satangah 4 parak siang kalau ka Lam Panjang. Hah? Rabu basah apo, Pak? Rabu basah itu, Pak. Iyo. Kok dak Salasa basah, Pak? Indak Rabu, yo. Dek Rabu basah. Kok Salasa basah apo tu, Pak? Menakek. Berarti cari, Pak. Kan iyolah dapek paian isuak apak ka mojek ko. Sadang lamak lalok, eh, Pak, eh. Pokoknyo lah ka tibo apak tu manggalaskan tu, yo. Oke lah, sudah paian lah, ah. Nah, Pak. Tos liak. Nak janji pasti. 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 Pasti yo, Pak. Nah, bolah iko lai apak lai. Dak ado nanti ka mojek, teh. Ka mojek, teh. Tidak lah. Silakan awak lai, Pak.